Enough na yan, enough na. Now, No. wash your nose. Ay, sabit mo na yan, sabit mo na. Dito naman ilagay. Isabit mo na, tuyuin mo na yan. Yellow. Sampay mo na yan. Bye. Opo. Bye. Opo, sampay. Bye. Sige na. Ta. Halika na. Ta. Ta. Akin na. Ito kay mami. Now you wash. Wash your nose. Wash. Kaya na. Kaya. Tignan mo to, oh. Ito, puro kakalukuhan na. Akin na yan. Now you Sige know. na. You know more. Ano? Sasabonin eh. Uno. Nasaan yung sabon? Ha? Nasaan yung sabon? Ha? Nasaan yung sabon? Ha? Not anymore. Ha?